көңіл бұрғаныңыздарға чоң рахмат. Егер де сұралар болса, жауап беруге дайынмын. Мен де мұндай мәлімет. Мен тақтап айтайын сізге. Бұл мәселені мен тақтап шығып айтайын, білдірейін сізге. Қарап шығайын. Мен тақтап айтайын сізге. Тура айтасыз, қарап шығамын. Жанарбек Қуанышбек, сізге рахмат. Сізге айтылған мәселелер жақын арада пландастырып жатамыз, координациялық кеңесті өткіземіз. Именно сіздер көтерген мәселенің үстінде істейміз біз. Сол кеше комитетте айтылған сын пікірлердің барлығына тапсырма бердік. Тақтап тұрып барын сіздерге жазу жөнінде жауап береміз. Рахмат пікірдің жабалыш, еске аласыз. Тақтап берсеңіздер болады, шашпай. Тақтап берейін әзір. Ақылбек Чекшенш, ең тура мәселені көтердіңіз. Әлем қозғалған қылмыс кешеден көзімелге алынды, қылмыс жиынтығымен де іске білдіресіз. Мен бұрынғы прокурордың ішін анализ қылған жоқмын. Мен өзім дайындалған күнден бастап алдына жауап берейін. Андай қылмыстар көп, бірақ аз тақ айта алмаймын мен өтіп өткен деп. Кім бұны өкілінен сұрап айтасың? Ұшыны өте қарап шығыңыз, мен сізге бүтін документтерін берейін. Сізге түсінемін, сіз қаласыз. Откурбек Асылбекович, ну вы очень такой неразговорчивый, немногословный, сложно понять ответы. Бұл мәселені мен жақсы білмейді екенмін, тақтап тұрып мен сізге жауап беремін. Ұшынша мәлімет беріп қойсаңыз. Аз беремін аз. Бұғадаға дайырдан алсаңыз болмақ.